Cong, kakè mè' pagghun ghuli neng ngajhiyâ, Na'. Jhâ' bi' engko' la èsoro ambu rèya. Pola kakè ta' enga', sabâri' nyama madinggal jiyâ engko', Na'. Mè' èghâbây dhân-bâdhân bi' kakè. Engko' panas è alam kobhur, Na'. Marghâna tèngkana kakè sè nganjâriyâ. Sènga' ambuwâna, Na'. Mon kakè pagghun nganjâriyâ, bhâkal calaka' dâ' budi arèna. Pas toraè tang oca'. Ya Allah. Bhurung Kè Solihuddin dâteng ka tang mèmpè, Ti. Pola la Nabbhina ètawassuli rowa bi' engko'. Sabâri' nyama madinggal jiyâ engko', Na'. Mè' èghâbây dhân-bâdhân bi' kakè. Engko' panas è alam kobhur, Na'. Ya Allah. Nawai. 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 Duh, mè' wes-wes ko', ya Allah. Nawai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna. Allah. Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ma' bhurung matè kala bhâjâng malem. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumal Fatihatu. Ila hadrati Kiai Solihuddin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, abdhina nyo'on sapora, ya Allah. Odi' coma dhâddhi bhâbhâjâ dâ' manossa. Coma ajunan sè bisa nyapora, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Dâremma, Mat? Ghi' ta' panas jhâlling sepèda anyar rèya, yâ. Arèya, Mat, makè kakè paghâdhiyâ, ta' kèra nyapo' ka règhâna. Ya Allah. Dâremma Mat tinggal. Kabur, Li. Lu, ra. Arapa ma' tinggal rowa? Arapa, Din? Engko' malem entar ka romana temmo abhâjâng malem. Kèna bân rit-wirid, kèna bân maca Qur'an, rowa. Masa, Din? Jiyâ pas ta' parcajâ. Kèng iyâ engko', Din. Ghellâ' engko' entar ka romana ma' tinggal. Ngibâ tang sepèda sè anyar juwâ, Din. Can ko' rè nas-panasanna ma' pola panas. Ongghu engko' ècuwèghin, Din. Kèng iyâ ongghuwân, Rul. Ma' tinggal satèya sajân cuwèk. Aobâ. Ma' bhurun ta' èangka', Din? Mat tinggal. Mat. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Dhika bâdâ dinna' kabbhi. Ya, entarraghi ka Mbak Muslimah tamba dhuli. Sapa sakè', Bun? Abâ mat tinggal wa' la ètemmo ngajhi, tako' kèng kennèng berrit patambâ'aghi. Jhâ' kakè, Bun, orèng ngajhi patambâ. Oh. Iyâ, mangkana jhâ' ta' man-toman mat tinggal jhâ' ngajhi, Rut. Mon ngajhi engko' ta' toman ngatèla, Bun. Karo ngèdhing dhâri kakè bân Buddin rèya. Kèng mon cuwèk, engko' ghellâ' entar ka roma can dhibi' nas-manasanna bân sepèda anyar. Ongghu ècuwèghi, Bun. Tao kèng bâdâ apa bân mat tinggal, dâ. Abâ engko' nelpon li-bâliyân ka mat tinggal jârèya. Ta' èatèng sakalè, Din, ngarep berrâ' HP-na, Din. Yâ entar, Din, bi' engko' ka romana. Ongghu pas ètemmo ngajhi, Din. Jhâ' kèng arapa'an can engko' mat tinggal. Mè' pas ludruk jhâ' ta' bâjâ. Kèng ghâllu dhâggi' rè buktèyaghina bi' engko', Din. Buktèyaghina yâ entarana ka roma. Biyasana rowa kan mon teppa' parlo Pangèran lakar la èkadhibi'ina, Din. Tako' kèng andi' otang. Bâdâ nyongsang nyonglet ka Pangèran. Enta iyâ. Lu, kopi rè mè' kan ta' èpapèyar sakalè, rèya? Yâ, mayu pas papèyar kopina, Bun. Ah, bu sè pas ta' bâr-tabârân. Abâ ghâllu engko' kadâ', Din. Kèng dhâddhi mat tinggal sè ètambâi, Bun. Lu ghâllu. Dhâggi' malem bi' engko' ghi' cong arot. Mon dhâggi' malem nyata abhâjâng malem, adu'a, maca Qur'an, positif kèng kennèng berrit. Dhâddhi kèng la wiridan ongghuna, Ka'. Dhuliyân jhâ' pas bâca kabbhi wiridda, Mat. Ko' bâdâ parlona. Kakè, Bun. Iyâ. Kebâghi kopi. La, ta' osa, Mat, ta' osa pot-repot. Lora. Kakè mon teppa' parlo Pangèran mè' pas kantha èkadhibi'ina. Bâdâ apa? Mara ngabâlâ ka engko', Mat. Andi' otang ka sapa kakè sè pas dâlâ ibâdâ nyongsang nyonglet enga' jârèya? Bânnè kèng pas engko' alarang kakè ibâdâ, Lè'. Kèng mon pas Pangèran karo èkala' parlona bi' kakè, rajâ dhusa. Ta' rèng mon engko', makè karo èkala' parlon bi' kakè, pa' la marè-marè. Mara adhungèng. Enjâ' engko' tadâ', yâ, Bun. Engko' satèya atobhâddhâ. Atobhâddhâ? Ta' sala ngèdhing engko', Man. Enjâ', Bun. Engko' satèya atobhâddhâna Suha, Bun. Kèng tapè sè èkasossa engko', orèng bâ' ghi' parcajâ'â, Bun. Mon ajhelling ka tang kalakowan pasabbhân sè karo lako nyakè'è atèna orèng. Mon kakè dâ' remma ghi' parcajâ ka engko', yâ, Bun. Yâ, mon engko' pa' la kakè ngoca' atobhâddhâ, Mat, paghun parcajâ, Mat. Jhâ' rèng engko' rè ta' nilai kakè è masa lalu. Setiap orèng rè kan andi' masa lalu. Bân pastèna andi' masa depan. Coma sèttong, Mat. Mon kakè la niyat atobhâddhâ, yâ pantes atobhât sakalè. Jhâ' ghâ-oghâ. Iyâ, Bun, sakalangkong, Bun. Andi' parlo apa dâ' enna', Bun? Iyâ, enjâ' ro kèng ngèdhing dhungèng na'-kana' rammè jhâ' kakè satèya la potè, ghu. Potèyan bi' seragaman MTS, ro. Dhâddhi bi' engko' èbuktèyaghina dâ' enna' apa kèng lakar la ongghu Mat tinggal rè awirid. Sampè' ka jhi-ngajhina apa. Ternyata ongghu. Bi' engko' karep la niyat èpatambâ'â la tako' kèng kakè kennèng berrit. Polana ta' man-toman kakè rè pas ngajhi, adu'a, maca istighfar dâlâ. Alèng-lèng bârâmpa kalè tasbih. Iyâ la. Mon kakè lakar la obâ'â, aobâ ongghu, ngèdhing, Mat. Iyâ, Bun.